El artista no solo crea, sino que es consciente de lo que quiere transmitir. Hay una intención detrás de cada obra, expresar algo que nace de su experiencia, sus emociones o pensamientos. Esto marca una diferencia importante con otras actividades. Los animales pueden realizar acciones complejas o incluso crear formas visualmente atractivas. Pero puede que lo hagan por instinto o por mera diversión, no de una forma compleja de expresión y de comunicación.